Welcome and welcome back to another video, family members khan. Hope kuri ase sob manu bi bhal ase koi kena. To aji koi nishina video to hole to Baby Samuel laga update loi kena ahi ase. Apni khan rukhi thaka nishina, hudi thaka nishina, Baby Samuel tu kinaka ase na, aro kuti ase, aro tai laga health condition kina ase koi kena apni khan hudi thakia nishina aji video tu hole tu Baby Samuel laga update loi kena ahi ase. Baby Samuel tu hole tu etia bi civil hospital te ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. To koa nishina apni khan clips tu alop sai lobi. Are you all my personal dreams? Koa nishina apni khan etia video clips tu hole tu sai loishe. Baby Samuel laga health condition inakai thaki ase, apni khan dikhi pai ase. Ya, Isor morom pra etu etia tu bhal thaki ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Apni khan pratna de Baby Samuel aro tai laga family opor de hodai pratna de yad kuri dibi de, pratna modot kuri dibi de koi kena etu bi apni khan opor de request kuri ase. Family members, viewers khan, hodai apni khan modot kuri kena ahi ase. Ako apni khan ke prayer request ase ki Baby Samuel aro tai laga family opor de apni khan hodai pratna yad kuri dibi de koi kena etu bi request kuri ase. Koa nishina, etia Baby Samuel laga ama bi alop din age de bacha pai kena ase. Koa nishina Baby Samuel tu hole tu tai laga ama logote hi khetai kena inaka thakia laga ase. To etia Baby Samuel tu tai laga ama bacha pa bishi de bishi diktar hoi jaise. Ama bi bacha duita ke tu ek time pra tu sabole na pare. To bishi inaka diktar inaka bi hoi ase. Baby Samuel ke sabole lage, chutu bacha ke bi sabole lage, bishi inaka khang bari ase. To karne apni khan pratna de modot kuri dibi, Baby Samuel bi joldi bhal hoi kena ghor wapas khushi pra jabo nimite. Aro apni khan kiman modot kuri kena aise, etu tu hole tu sob ke nam mati kena tu kobole na pare, koise koile bi khotom nohoa laga ase. Etu karne sob ke bi in general bishi thanks ase de koi kena etu bi janai di ase. Isor pra hi apni khan opor de bless kuri dibo koi kena etu bi blessing word rakhi di ase. To koa nishina Baby Samuel laga update kuri thakibo. Tai etia hospital te thaki ase hoile bi tai ketia discharge hobo aro kinaka ase etu bi eni apni khan ke update di thakibo. Apni khan morom kurishe, apni khan support kurishe, apni khan modot kurishe, etu apni khan etu hudibole aro etu tai laga condition, tai laga health issue khan tu hudi thakibole tu apni khan laga right ase koine etu bi apni khan ke koi ase. Apni khan ke ami khan hodai enaka na parishe koile bi time to time enaka update kuri thakibo koine etu bi apni khan ke janai di ase. To apni khan Vizo Kiho Vlogs te support kuri di thakibi aro alag alag kishim notun update pai thakibo nimite subscribe kura nai koile to subscribe kuri dibi, like, share, comments kuri dibi. Apni khan etu channel ke apni khan support kuri dibi koi na etu bi humble request kuri ase. To koa nishina aji laga update iman di stop kuribo. Apni khan sai thakibi next update te. Till then, take care and bye.